أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашлар, бугюн Зулгьижжа айны 12-нчи гюнюдюр, ташлыкъны экинчи гюню, 1447-нчи йыл бусурман тарих булан. Бугюн де къурбанлыкъ гелтирмеге ярайгъан гюн, тангала да къурбан соягъан гюн, ахырынчы гюн, ташлыкъны уьчюнчю гюню. Аллагьу Таала тюнегюн, бирисигюн болуп сойгъан къурбанлыкъланы да ва бугюн, тангала болуп сояжакъ къурбанлыкъларыгъызны да барысын да Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Гелеген йыллагъа да саламат кюйде, иман булан етишмеге барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, гюч берсин. Къардашлар, бизин авлетлерибиз дарслардан эркинликге чыгъып, школадан эркин болду 3 айгъа деп айтып, шогъар байлавлу, авлетлерибизни Къуран булан байлавлу этмек учун бугюн Къуранны охумакъны ва Къуранны билдирмекни сыйлылыгъыны гьакъындан сёйлежекбиз. Сыйлы болгъан Есибиз Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. Олай адамлар, деп айта Аллагьу Таала, гьакъ кюйде Аллагьны китабын охуйгъан, Къуранын охуйгъан ва намаз къылагъанлар ва биз ризкъылар этип берген ризкъыларындан закатын чыгъарып, садагъалар этип харжлайгъанлар, яшыртгъын болуп, ачыкъдан болуп, деп айта. يرجون تجارة لن تبور. Умут этегенлер оланы савапларын, ажруларын, олар оьтдюрмежек, деп айта, кютюр болмажакъ, деп айта. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. Олагъа биз тамам этип, ерине етишдирип бережекбиз олагъа савапларын, деп айта. Ва сыйлылыгъыбыздан артдырма да артдыражакъбыз, дей Аллагьу Таала. إنه غفور شكور. Гьакъ кюйде ол Аллагьу Таала этген гюнагьлардан гьёкюнюп тилеген заманда гечивчю Аллагьдыр. Ва гьар бир этген яхшы амаллагъа, таатларгъа тийишли жазасын, савапларын, ажруларын береген Аллагьдыр, деп айтып эсгере. Шу аят булан Аллагьу Таала ишара этди биринчилей оьзюню китабын, Къуранны охуйгъанланы сыйлылыгъыны гьакъындан, къардашлар. Бухари риваят этген гьадисде Усман асгьабадан айтылынгъан, رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей Умар асгьаба: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Сизин лап яхшыларыгъыз оьзю де Къуранны уьйренип ва башгъалагъа да уьйретегенлеригиздир, деп айтды. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال. Абу Гьурайра асгьабадан айтылына, Аллагьны разилиги оьзюгер болгъур, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып эшитдим деп айта: من كان يرجو لقاء الله فليكرم أهل الله. Ким, деп айта, Аллагьу Таала булан ёлукъмагъа умут эте буса, деп айта, шолай адамлар Аллагьны агьлюлерин сыйласын деген. قيل يا رسول الله، هل لله عز وجل أهل؟ О заманда асгьабалар сорагъан: «Гьей Аллагьны элчиси, Есибиз сыйлы болгъан Аллагьгъа агьлюлер бармы дагъы?» — деп айтып сорагъан. قال نعم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берип айтгъан: «Бардыр», — деген. قيل من هم يا رسول الله؟ О заманда асгьабалар сорагъан: «Кимлердир дагъы о, гьей Аллагьны элчиси? Аллагьны агьлюлери кимлердир дагъы олар?» — деп айтып сорагъан. قال أهل الله في الدنيا الذين يقرؤون القرآن. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берген: «Аллагьны агьлюлери дюньяда олай адамлардыр, оьзлер Къуранны охуйгъан». ألا من أكرمهم فقد أكرمه الله وأعطاه الجنة. Сиз эс табыгъыз, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, ким шо Къуран охуйгъанланы сыйласа, абурласа, гётерсе, гьакъ кюйде Аллагьу Таала да шо гишини гётерер, сыйлар ва женнетге де гийирер деген. ومن أهانهم فقد أهانه الله وأدخله النار. Ким Къуран охуйгъанланы тёбен этме къараса, эсгик этме къараса, олагъа зарал этме къараса, Аллагь шо гишини оьзюню эсгик этежек, оьзюню тёбен этежек ва оьзюню де жагьаннамгъа гийдирежек деген. يا أبا هريرة، ما عند الله أحد أكرم من حامل القرآن. Гьей Абу Гьурайрат, деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьеч гиши Аллагь ягъында сыйлы тюгюлдюр Къуранны билеген адамдан эсе, деп айтгъан. ألا وإن حامل القرآن عند الله أكرم من كل أحد إلا الأنبياء. Сен эс тап, гьей Абу Гьурайрат, деп айтгъан. Къуранны билеген адам Аллагьны ягъында лап да сыйлыдыр, деп айтгъан, пайхаммарлардан къайры, деген. Гёресиз, къардашлар, Аллагьны янында Къуранны билмекни нечик абурун Аллагьу Таала гётереди. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ذات يوم. Маликни уланы Анас асгьаба, Аллагьны разилиги оьзюгер болгъур, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн айтды деп айта: ألا أعلمكم بأفضل أمتي يوم القيامة؟ Мен сизге билдирейимми, къыямат гюн болгъан заманда мени умметимни лап сыйлы болагъанларыны гьакъындан, деп айтып сорагъан. قالوا بلى يا رسول الله. Асгьабалар жавап берип айтгъан: я, билдир гьали, гьей Аллагьны элчиси, деп айтды. قال الذين يقرؤون القرآن. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берип айтгъан: къыямат гюн лап да сыйлы болагъанлар мени умметимдегилер, Къуранны охуйгъанлардыр, деген. إذا كان يوم القيامة يقول الله عز وجل. Тангала къыямат гюн болгъан заманда сыйлы болгъан, оьр болгъан Есибиз Аллагьу Таала айтажакъ, деген: يا جبرائيل ناد في المحشر. Гьей Жабраил малайик, сен магьшаргъа багъып къычыр, деп айтажакъ Аллагьу Таала буйрукъ этип. ألا من كان يقرأ القرآن فليقم. Жабраил малайик магьшарны авлагъына къычыражакъ деп айта. Гьей Къуран охуп билегенлер, бугюн сиз эретуругъуз, деп айтып, буйрукъ этип къычыражакъ, деген. فينادي ثانيا وثالثا. Бирдагъы экинчи гезикде къычыражакъ деп айта. Уьчюнчю гезикде Жабраил малайик, Къуран охуп билегенлер дюньялыкъдагъы, туругъуз деп айтып, шу кепде халкъгъа къычыражакъ магьшарда, дей. فيقفون صفوفا بين يدي الرحمن. Сафы-сафы болуп, намазгъа токътагъан адамланы йимик шолай сафы-сафы болуп, Аллагьны алдына багъып, дюньяда Къуран охуйгъанлар жыйылма башлажакъ эретуруп, сафылар болуп, деп айта. لا يتكلم أحد منهم حتى يقوم النبي داود عليه السلام. Ол жыйылгъан Къуран охуп билегенлер Аллагьны алдына жыйылгъанда сёйлемей токътажакъ деп айта, гьатта Давут пайхаммар алайгьиссаламны тургъузгъунчагъа. فيقول الله, Аллагь айтажакъ деп айта о жыйылгъан Къуран охуп билегенлеге: اقرؤوا وارفعوا أصواتكم. Сиз бугюн Къуран охугъуз, авазларыгъызны гётерип, къычырып охугъуз деп айтып буйрукъ этежек. فيقرأ كل واحد منهم ما ألهمه الله تعالى من كلامه. Шол Къуран охуйгъан чакъы халкъ гьариси Аллагь оьзлени юрегине гелтирген Аллагьны калималарын охума башлажакъ деп айта. Гьар бир Къуран охуйгъан адам оьзюню охумакълыгъына гёре, оьзюню пагьмусуна гёре, авазыны аривлюгюне гёре, юрегини тазалыгъына гёре, Аллагьдан къоркъагъан хушугъуна гёре ва оьзюню юрек булан охумакълыгъына, оьзюню кюю булан охумакълыгъына гёре Аллагьу Таала даражаларын гётережек деп айта. Сонг Аллагьу Таала айтажакъ деп айта булагъа: يا أهلي أتعرفون من أحسن إليكم في دار الدنيا؟ Гьей мени агьлюлерим, сиз бугюн билемисиз, таныймысыз ол адамланы, дюньялыкъда сизге турагъан заманда яхшылыкъ этген, сизге абур этген, гьюрмет этген, сизге кёмек этген, шолай яхшылыкъ этгенлени сиз бугюн таныймысыз шу магьшарны авлагъында деп айтып, Аллагьу Таала соражакъ деп айта шо Къуран охугъанлагъа. فيقولون: نعم يا ربنا. Олар Аллагьу Таалагъа жавап берип айтажакъ деп айта: таныйбыз, Есибиз Аллагь, деп айтып. فيقول الله تعالى, Аллагьу Таала олагъа айтажакъ деп айта: اذهبوا إلى المحشر فكل من عرفتموه يدخل معكم الجنة. Сиз магьшаргъа багъып барыгъыз деп айтажакъ деп айта. Сиз дюньялыкъда гьар биригизге яхшылыкъ этгенлени танып, шоланы да алып, женнетлеге бирче гиригиз деп айтып, Аллагьу Таала шо Къуран охугъанлагъа шу кепде буйрукъ этежек деп айта. Аллагьны ягъында кёп уллу сыйлы даражададыр, къардашлар, Къуранны билеген адам, Къуранны авлетлерине билдирмеге къарайгъан адамлар, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта бир дагъы гьадисинде: ثلاثة لا يستخف بحقهن إلا منافق. Уьч тюрлю тайпа адамны тийишли гьакъын, къадирин билмес деп айта, мунафикъ адам болуп тюгюл эсе деп айта. Биринчиси деп айта, оьзю тюз ишлейген, адилли ишлейген имам деп айта. Экинчиси, оьзю жагьил адам, оьзюню жагьиллиги динни ичинде гетген, асси ишлеге гирмей, гиччи заманындан берли дин булан оьсген жагьил улан деп айта. Уьчюнчюсю де Къуран охуйгъан, Къуранны билеген адам деп айта. Муна шу уьч де адамны Аллагьу Таала ончакъы да гьакъларын оьрге гётерди, гьатта шуланы гьакъларын, къадирин билмес, оьзю мунафикъ болуп къалып тюгюл эсе деп айта. Мунафикъ адам билмес деп айта. Къардашлар, бу Къуран охумакълыкъ кёп уллу даражалагъа элтеген, кёп уллу сыйлы затдыр Къуранны билмек. Къуранны намазны ичинде охумакъ чы, намаз къылагъанда намазны ичинде охумакъ чы, дагъыдан да артыкъ даражагъа гётередир. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من قرأ القرآن في الصلاة وهو قائم فله بكل حرف 100 حسنة». Ким Къуранны деп айта, намаз къылагъанда, намазны ичинде, алгьамдан сонг охуйгъан, эретургъан кюйде шолай охуса деп айта, гьар гьарпына шо охугъан аятланы 100 яхшылыкъ язажакъ деп айта. Бир гьарпгъа 100 яхшылыкъ Аллагь бережек деп айта. «ومن قرأ القرآن في الصلاة قاعدا كتب الله له بكل حرف 50 حسنة», деп айта. Ким намаз къылагъанда деп айта, эретуруп къылып болмайгъан адам, оьзюню аврувундан, уллулугъундан, олтургъан кюйде намаз къылып деп айта, шо олтургъан кюйде намаз къылагъанда намазны ичинде охуса деп айта Къуранны, гьар аятындагъы гьар гьарпгъа Аллагьу Таала 50 яхшылыкъ бережек деп айта. «ومن قرأ القرآن في غير الصلاة فله بكل حرف 10 حسنات». Ким Къуранны охуса деп айта, намазны ичинде болмай, булай оьзге заман, гьар гьарпына Аллагьу Таала 10 яхшылыкъ язажакъ деп айта. «ومن استمع إلى شيء من كتاب الله وهو يريد الأجر كتب له بكل حرف حسنة». Ким деп айта, оьзю Къуран охумай буса да, охулагъан Къурангъа тынгласа деп айта, шу Къурангъа тынгламакълыкъ булан оьзю Аллагьдан савапны, ажруланы да умут этип, шо гишиге гьар охулгъан гьарпны санавуна бир гьарпгъа Аллагьу Таала гьар гьарпгъа бир яхшылыкъ язажакъ деп айта, шо Къурангъа тынгламакълыкъ себепли. «ومن قرأ القرآن حتى يختمه كانت له عند الله دعوة مستجابة إما معجلة وإما مؤجلة», деп айта. Ким деп айта, Къуранны башындан ахырына ерли савлай охуп битсе деп айта, Къуранны айландырса деген маъна. Савлай охума да оху Къуранны башындан ахырына ерли. Ва Аллагьу Тааладан тилесе деп айта, шо гишини дуасын Аллагь жавап бережек деп айта. Герти кюйде жавап бережек, не де тез жавап бережек, не де геч жавап бережек, тек жавап бермей къоймас деп айта. Къардашлар, шу гьадислер болуп да, башгъа оьзге гьадислер болуп дадыр, шу Къуранны айландырагъан. Къуранны айландырмакъны маънасы башындан ахырына ерли охумакъ. Сиз кёп арив эшитгенсиздир уллу ата-бабаларыбыздан гелген кёп арив хасият, Къуранны айландырып, оьзюню аврувуна себеп болсун деп айтып, сапаргъа гетген адам эсен-аман уьйге къайтсын деп айтып, Къуранны савлай айландырмакъ, охумакъ башындан ахырына ерли. Оьзюню ювукъ оьлюлерине айландырмакъ Къуранны башындан ахырына ерли ва дуа этмек, жавап берилеген шексиз, шу гьадисге гёре, оьзюню этген заманда я да тез, я да геч буса да жавап берилмей къалмас деген, шо негьакъ болмагъандыр, къардашлар. Гьавадан алып бири де этилинген затлар тюгюл. Муна шулай гьадислеге гёре этилинген яхшы амаллар болгъан, яхшы хасиятлары болгъан, яхшы адатлары болгъан, къардашлар. Къуранны айландырмакъ кёп уллу сыйлылыкъдыр Аллагьны алдында. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан айтылынгъан гьадисни эсгере Абдуллагь бин Самрат. Бир гиши гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сорады деп айта: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, ما أجر من علم ولده القرآن؟ Не йимик саваплар болажакъ ол адамгъа оьзюню авлетлерине Къуранны билдирген?» — деп сорады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам огъар жавап берип айтгъан: «كلام الله لا غاية له». Аллагьны калималарына савап болмакълыкъда дазу ёкъдур деп айта. Ончакъы да савап кёп боладыр, дазусуз деп айтып эсгерген. فصعد جبرائيل عليه السلام. Жабраил малайик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янына гелди деп айта тюшюп. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «يا جبرائيل، ما أجر من علم ولده القرآن؟» «Гьей Жабраил алайгьиссалам, — деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, — не йимик саваплар болажакъ оьзюню авлетине Къуранны билдирген адамгъа?» — деп Жабраил малайикге сорады. Жабраил малайик айтгъан: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьей пайхаммар, оьзюню авлетине Къуран охугъан адамгъа болагъан савапны дазусу ёкъдур», — деп айтгъан шонда. فصعد جبرائيل فسأل إسرافيل عليهما السلام. Жабраил малайик кёкге гётерилген заманда бирдагъы да Исрафил малайикге сорады деп айта. Оьзюню авлетине Къуранны билдиртген адамгъа не йимик саваплар бола деп айтды. Исрафил малайик де шо кепинде жавап берди деп айта. Оьзюню авлетине Къуранны охутгъан адамгъа болагъан савапны дазусу ёкъдур деп айтгъан. Сонг бир вакъти гетген заманда Жабраил малайик кёкден де тюшюп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа айтгъан: «Гьей Пайхаммар, гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, ربك يقرئك السلام ويقول, сени Есинг сыйлы болгъан Аллагь сагъа саламны айта ва дагъы да сагъа айтма да айта», — деп айта. «Ким оьзюню авлетине Къуранны билдиртсе, — деп айта, — шо гишиге болагъан савап 10 000 гьаж къылгъан адам йимик болур», — деген. «Ва 10 000 умра къылгъан адам йимик болур», — деген. «Ва 10 000 къулну азат этмекни савабы болур», — деген, Исмаил пайхаммарны къавмундан. «Ва 10 000 къазаватда къазават этген адам йимик савап болур», — деген. «Ва 10 000 ач адамны, языкъ адамланы ашатгъанда йимик савап болур», — деген. «Ва 10 000 уьстюне опуракъ гийме болмайгъан бусурманланы опуракълар берип гийиндиргенде йимик савап болур», — деген. «Ва шо гишини къабурунда, — деп айта, — шо Къуран ёлдаш болур», — деген. «Къыямат гюн тирилген заманда да мизан терезелеринде яхшылыкъ янын авур гелтиреген зат шо авлетлерине Къуран охумакълыкъны себеби болур», — деген. «Ва шо гишини шо Къуран, — деп айта, — Сират кёпюрден яшминни йимик оьтмекликге себеп болур», — деген. «Шол Къуран, — деп айта, — шо гишиден айрылмас, — деп айта. — Гьатта Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан сыйлылыкъларын гелтире туруп, гелтире туруп, шо оьзю, шо гиши бир заманда да умут этмеген чакъы Аллагьны сыйлылыкъларын гелтире туруп, шо Къуран токътамас», — деп айтып эсгерген. Къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны, Жабраил малайикни, Исрафил малайикни шу сёзлерин эшитгенде де адам авлетлерине Къуранны билдирмей къоярмы дагъы, къардашлар? Ата-ананы кёп уллу даражалагъа гётертеген затдыр бу Къуранны авлетлерине билдирмеге гьаракат этсе, къардашлар. Бир аз къыйын тёксе, ата-ана авлетлерине бир аз агьамият берсе, шу гьадислерде эсгерилеген сыйлылыкъгъа етишип бола дагъы, кёп къыйын тёкмесе де. Муазны уланы Сагьл айта: «Мени атам Муаз, Аллагьны разилиги оьзюгер болгъур, айтды, — деп айта, — Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айтып: من قرأ القرآن وعمل به ألبس والده تاجا يوم القيامة». Ким оьзю Къуранны охуса, — деп айта, — ва шо охулгъан Къуран булан амал да этсе, — деп айта, — яшавунда, шо гишини ата-анасына, — деп айта, — къыямат гюн болгъан заманда бир арив тажны гийдирежек Аллагьу Таала», — деген. «Шо тажны ярыкълыгъы дюньядагъы уьйлеге гелеген гюнню шавлаларындан да арив ярыгъы булан», — деген. Дагъы да эсгере: «من علم ولده القرآن قلده الله تعالى بقلادة من نور يتعجب منه الأولون والآخرون». Ким оьзюню авлетине, — деп айтса, — Къуранны билдиртсе, шо гишиге Аллагьу Таала, — деп айта, — тангала къыямат гюн болгъан заманда опуракълар гийдирежек, — деп айта. — Шо опуракълардан гелеген нурну аривлугъуна, гючлюлюгюне бизден алда гетген умметлерде ва артда болажакъларда бариси де ажайып болуп къалыр, — деп айта. — Ончакъы да шо гишиден нур яйылгъан опуракъларындан». Шу кепде даражалар бардыр, къардашлар, Къуранны авлетлерине охутмагъа гьаракат этсе ата-анагъа. Къуран, къардашлар, оьзю охугъан адамгъа уллу шапаатчыдыр. Къыямат гюн болгъан заманда пайхаммарлар, Аллагьны валилери, Аллагьны шагьитлери шапаат этежек кёп зат бусурманлагъа. Лап да уллу шапаатчы болажакъ, къардашлар, Къуран къыйынлы къыямат гюн оьзюню охуйгъанлагъа. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Муслим риваят этген гьадисде айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: «Сиз Къуранны охугъуз, — деп айта. — Гьакъ кюйде шо Къуран къыямат гюн сизге шапаатчы болуп гележек», — деп айта, оьзюню охугъанлагъа. Къардашлар, къыямат гюн болгъунчагъа дюньядан гетген адамлар къабурларда кёп узакъ ятадыр. Ол къабур кёп къыйын ердир. Оьзю къарангы болгъан, тар болгъан ердир, къардашлар. Шо Къуран охуйгъанлар, къардашлар, шо къабурда да янгыз къалмайдыр. Шо охугъан Къураны къыямат гюн болуп къалгъынчагъа шогъар ёлдаш боладыр шо къабурда. Шогъар йыбанчы боладыр, къардашлар. Къуран охумакълыкъ, къардашлар, уллу баракатдыр ожакълагъа да. Къуран охумакълыкъ гьатта ожакълардагъы жинлени, шайтанланы къувалайдыр. Аврувлагъа эмдир, къардашлар, Къуранны кёп охумакъ, юреклени нурландырадыр. Уллу рагьматны малайиклерин ожакълагъа жыядыр Къуран охумакълыкъ. Бир аяз гече, мисал учун, кёкге багъып къарасакъ, къардашлар, булутлар ёкъ гече, кёп тюрлю юлдузланы гёребиз. Гьар юлдузланы къарасагъыз, тамашалыкъгъа, биринден бири артыкъ ярыкъ бере. Олагъа атларын да къойгъан, Венера дейди бек ярыкъ берегенине, Большая Медведица деп гьар тюрлю атлары да бар оланы. Гьатта юлдузлар шончакъы да тюрлю-тюрлю ярыкъ бередир. Къарасанг, Аллагьу Тааланы уллу гючюне, къудратына ажайып болма чакъы тамашалыкъ бар кёкге багъып къарасагъыз. Шо кепинде, къардашлар, малайиклер биз кёкге къарайгъанда йимик дюньягъа къарайдыр кёкден. Шолар къарагъан заманда бизге шо кёкден ярыкъ береген юлдузлар гёрюнегенде йимик, шексиз шо малайиклеге ер юзюнден шулай йитиллеп, нур булан ярыкъ берип гёрюнедир Къуран охулагъан ожакълар. Шо юлдузланы тюрлю-тюрлю ярыкълыгъы, бирлери гючлю, бирлери аз йимик, шо малайиклер де кёкден дюньягъа багъып къарагъан заманда, оьзюню ичинде кёп Къуран охулагъан уьйлер артыкъ ярыкъ бередир, Къуран аз охулагъан уьйлени ярыгъы аз боладыр деп айта. Къуран бир де охулмайгъан уьйлер къап-къарангы боладыр деп айта. Гьар бир зат, къардашлар, Къуранман байлавлу болмакълыкъ булан сыйлылыкъ да Къуран себепли болуп сыйлы болгъандыр. Жабраил малайик Къуранны тюшюрген, къардашлар. Къуран байлавлу болуп, малайиклени лап да сыйлысы болгъан. Огъар Рухул Амин деп айтып ат да берилген. Бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюгер Къуран тюшген, пайхаммарланы да барысындан да сыйлы болгъан Къуран тюшмеклик себепли де. Огъар да ат берилген Саййидул аввалин вал ахирин ва афзалул мурсалин деп айтып. Алдагъыланы да, артдагъыланы да бийи болгъан ва элчилени де лап сыйлысы болгъан деп айтып ат берилген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. Къардашлар, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматына Къуран тюшмеклик себепли, шо Къуран байлавлу болмакъ себепли, умметлени арасында алда гетген чакъы лап да сыйлы уммет болду Къуранман байлавлу экенге. Рамазан ай оьзге айлардан эсе лап да сыйлы болду, къардашлар. Оьзю Рамазан айны ичинде Къуран тюшмек себепли де, шо Къуран байлавлу Рамазан ай сыйлы болду. Къадир гечебиз, къардашлар, оьзге гечелерден лап да сыйлы болду. Шу Къуран себепли, Къуран оьзюню ичинде тюшмеклик байлавлулукъ булан, шу Къуран себепли Къадир гече де оьзге гечелерден лап да сыйлы болду, къардашлар. Инсанны дюньяда лап да яхшы гюнлери яшавунда дурдур, къардашлар. Шо инсан къайсы гюн Къуранман машгъул буса, шо Къуран себепли шону лап да сыйлы, лап да яхшы гюнлеридир яшавунда. Къардашлар, бизин жамаат, Жюнгютейни халкъы нечакъы бола буса да Къурангъа бакъгъан яндан хантавдур. О юртну сёгюп айтагъанлыкъдан тюгюл, бизин юртубузгъа не насигьат этип къойса да батмайгъанлыгъындан къабырып айтабыз, къардашлар. Бир де гьаракатыбыз ёкъ бизин яшланы Къурангъа байлавлу этейик деп айтып. Арив гелип турагъан яшлар, Къуран охуп турагъан яшлар бир оюнлагъа, футболлагъа, бир башгъа затлагъа къошулуп, шолагъа пуршавлукъ этеди Къуран деп айтып, бёлюк Къуранланы да инемей къоюп къоядыр, къардашлар. Ата-анасы ончакъы да агьамият бермейдир. Гьатта къарасанг, айда бир керен дарсгъа гелеген яшлар бар. Айда бир керен гелип, жумада бир керен гелип, не затны алгъа барып болажакъ о яшлар? Бир заманда да натижа чыкъмайдыр уьч тюрлю адам къыйын тёкмесе авлетде. Охуву охув болмайдыр. Биринчиси ата-ана. Ата-ана къыйын тёкмей буса, о яшны охувундан натижа чыкъмай, къардашлар. Экинчиси оьзю охуйгъан улан, къыз болуп, мутааллим. Уьчюнчюсю де охутагъан учитель, муаллим. Шо уьч де адамны къыйыны тёгюлмесе, шо авлетни охумакълыгъындан бир заманда да натижа чыкъмай, къардашлар. Оьзюбюз шу Къуран охума бажармадыкъ буса, авлетлерибизге де Къуран охума билдирмей бусакъ, шо кепинде Аллагьны алдына барып эретурмакъ кёп уялмакълыкъ болур бизге, къардашлар. Мисал учун, оьзюбюзню ана тилин охуп билебиз, билме де тарыкъ. Гьукуматыбызны общий юрюлеген тили орус тил, охуп билебиз, язып билебиз, ону да билме тарыкъ. Шуланы билгенден йимик Къуранны билмесек, къыямат гюн Аллагьны алдында оьзюнгню дининги, китабынгны билмей эретурмакъ нечик болур дагъы? Мисал учун, онда сапаргъа, онда-мунда кёп чыгъагъанлар бола. Гьали бир башгъа диндеги адам, орус болуп, башгъа диндеги адам болуп, бусурман экенингни де билип сагъа, сени китабынгны, диндеги лап основной китабны охуп билемисен деп сораса, билмеймен деп айтмакълыкъ нече де эрши затдыр, нече де кемчиликдир деп эсиме геле, къардашлар. Аллагьу Таала барыбызны да эс тапдырсын, я Аллагь. Гьали муна гьана дарслардан да школадагъы эркин яшлар, орамда сав 3 айны йиберип турмасын, къаст этейик шу яшланы Къуран булан байлавлу этме. 3 айны ичинде шолар къоймай гелип турса, ата-ана да гьаракат этсе, оьзю авлетни уьстюнде турса, шо авлетни де гьаракаты болса, муаллимни де гьаракаты болса, шолардан натижа чыгъажакъ, къардашлар. Къаст этейик яшларыбызны негьакъына орам бойда къоймай, оюнлагъа да машгъул болуп, онда-мунда гьар ерге де йиберип яшларыбызны къоймай, Къуран булан байлавлу этмеге къарайыкъ. Эртен де охула мадрасада 9-да, сагьат 3-де де охула тюшден сонг. Къайсына гелсе де, я авлетлеригиз, учителлер де бар охутмагъа, сизин де бираз гьаракатыгъыз болса, олар мени яшым охуйму деп айтып, бир аз сама агьамият берсегиз, шу яшлар охужакъ эди. Сав йылны ичинде бир керен сама мени яшым юрюймю, охуйму деп айтып сорамаса, о яшдан натижа чыгъажакъмы дагъы, къардашлар? Къардашлар, гьаракат этейик. Шунда эсгерилген гьадислеге гёре шу сыйлылыкълагъа етишмеге ата-анагъа авлетлеригизни охутсагъыз, оьзюгюз охуп болмагъандан къайры авлетлеригизни сама охутсагъыз, шу сыйлылыкълагъа етишме сизге де себеп болур, Аллагь буюрса. Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин шунда этилген насигьатлар булан пайдаланмагъа. Аллагьу Таала барыбызны да гюнагьларындан гечип, тюз ёлгъа тюзленген муъмин къулларындан болма насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, къырдан гелген жаназалар ёкъ. Жуманы алдындагъы ратибатланы къылайыкъ.